RV Sitame APHLC Araphan Hai Un Isi Mesen Pen APHLC MP candidate Je Ai Gatharapan Kedeng Amai Padupon. ASDC Pen Hamren Along MP candidate Jotson Biaphan Kangthum Karnia Jai Mek Pamanpon. Jiri Kendeng Along Congress Ratcharia Song Atum Vote Kereka Mai Kapadupon. Aprang si birta kilara do anaphan kardom pajirlo kardom non birta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha birtang tonpe Lakhain ko raphoni lip MEC constituency ke parlo Donglangso Forest Gate along constituency ke thom Chilangsi MP a candidate je ai Katharaphan ke deng lapen akaprek Aratcharia Song pen EPHLC along kachepo og dunamai misen pen pamanpon Bangso mai EPHLC dun mai phu Rajesh Tiso pen si chepahem phupon Lapen kachitong dun aluhiatum anaphan Deopani constituency mai phu Anthony Bongrum pensi pachini pon. La Solong MP candidate Je Ai Kathar, APHLC Organizing Secretary Kursing Timong, APHLC Law Secretary Samson Teron, Ki Ongdung APHLC ke Japon atum lapen Ki Ongdung aratatum chetongdun. Pinya Maya Long Don Paru ke Thom Rakke batum methang Ratcharia Song penchi usi APHLC Ratcharia Song along cepa Ogdun renti. Jesemet ke NDF Congress APP lapen Ki Ongdung atum ke BJP Ratcharia Song pensi ci upon. Long live, long live! Long live, long live, long live! Unity, long live! Long live, long live! Unity, long live! Long live, long live! Pinpur me pinilake Narlusuni Sitami Botor me Arvi Janglok. Sitami Kaya Parman Mathasi Mate APHLC Ratcharia Song upon Ninkate Penajok Si Lapuan Arvi Kijang Sitami Ratatum Prat Predelum. Pinya Maya Long Suri Kebaratatum Chetong Si Mai Misen Pen Pachunpo. Theatre do pemelo munit non ke pini data 310 don haruke thom rakep don haruke thom rakep amulu BJP pen just sem met ke dak nang join etlo pini la pen procession da ding munita 10,000 chitong lo pini la potsi la ke theklong lo karbia tum inglong aratum Jelang pet nanggi po alam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum bhanang pa je chok la tribe atum bong pa je chok akam claim Assam government tum se claim la solam RSS kombo sena tum se claim la potsi la solam ke chok ta nong chini lo la penitum united nanggi po bang chini lo tribe atum an upete ilitum ge minority se je plang boge la helo alang e minority athik the je plang dang lo ma pima pando non election hu theklomji itu minority je plang dang lo ma pima ge election hu theklomji jo ko an si ge vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke po matsi tur pakhi ge vote na pidun ke hala tum itu ma long lin pen to ma political rights nangai chidun theki apan nangai hala tum ke BJP pen congress apan CPIML apan si a receive ason si ge en itu ma karbi ang long where di mahasao along le la pen political rights an nang chidun ya pan ke BJP la ke chia tunge BJP la pen congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si ke en la si la so alam itum rat atum chini pe menai sala BJP atum article 244 la pen ke hempre hang bo alam ho BJP tu hang hi lage ni litum jakka ke da mota bang Rajnath Singh minister hala bang so home minister ni tum han directly nang thanun lo lage nang tu nang pipi lage BJP tu ni tum jakka sen si dam ke official si dam ke hala so nang thanun etlo lage nang pipi ki pi jelanga li non la 6 schedule ta pavide ji buse claim le la si hala Kashmir ta 371 body
370 article 370 ta bang abrogate det lo ke papa mai det lo ke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binong ke la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo bu hedi la tum khe alam si right tip nangji pusala tum kamatha la pen akam da claim la si dak ili tum han autonomy tu ke astap ta nang ping tum ti la BJP atum ke la si non BJP atum along ke dodun atum an ke neliga alang litum han manghu hak kopisi alang litum karbiar arat inglong arat tuman kapivira kam si claim lo long recap da chipidet lo la phi anta alang litum BJP long dodun bom la ke alang litum ke chiatum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me alam la pening oi me alam Sir, silang dalam tang arni wala ESDC lang candidate something alam itu mungkin pun EPHLC atungke Meghalaya long lu bahaya kete kiri tu masuk ciki rasi hada sedame kalau letung bani hang ni klem long le hal tu malam se ajunai bisa koi respond dewan ho Meghalaya ke EPHLC abadet ke non ke ni tu han dak ciki ke ka ciki ta ciki ke hang he la tumban ni tum dam Singkiji halatum ta tribe ke tum ke wet lo ke la bo tum dam ji singkiji la to ke alang tum bi la ASDC tum aprang da Kolkata si damrong ditile kalima alang la so alam ke jok ta chini kente Kolkata ke halata ke bongli aise kente mesen bang bongli tu man ke bang methang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali tu si bang ningje la son tum pe pot ningje hai hede ta sana dona ke jesi na le ron ra han message kisi ki ngtung la sana nepi neligi pigang tung ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ketum along dodunra keci atum risim ceplang dunra ing long arat atum han kapivirji akam claim nang ni la hello la ben autonomous state tu ke la ke long vek nang po autonomous eko lage longji atema constitution long sige tok doko ke lage Sir deputy kupia party pe lo na ngayon nun kesa pini ke BJP hai selo congress ta do ben ASDC ta do lo ne pini do independent ta do kipana DNA bulo ne pini NDF atum men ta do ASDC atumta Karbiang long lapen di mahasa phan article 244 a puthak pachun long vek nang ji pu pena kemang pen non melom mai meeting ki bido de sang sipina sonsi nang mando la sonsi pini socheng constituency ke parlo hamre na hitiki mia long MP a candidate Jotson Biaphan kangthum karni pongsi MP a candidate pen jumisen alam than tikang pon Namaste. Jotson Biaphan vote pila pai nama. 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 Namaste. Namaste. Agun po CM nang licerai nu jai kata betul CM tu nang licerai nu CM cerai nu kudera kita nang election gitu loh sijil tak nang kuproyek dat puluh kupilih tulang mada nang tunda makan jai kata mana Labang soalong aluhi sarpo West Karbiang long ASDC Maipu Sarsing Ingleng Puling Ti ASDC Public City Khorsing Kropen Chenglok ASDC ke kroyara ratung chittu dunpen ing samjin pen mai pachunpon Allah ke tini pen ke cak ji ke pachini thuja alam ke kimia belu alam the bang ke dak ASDC blote lage ke cheng mas ke song lo na so ke song bang ke thene bang ke hemprek lo autonomous state la solam indeng sige loche tok lo sita loche tok sita hemprek le de state ke leader pen joksi jakong dulu sita Assam government tum nang ki khudunun de Assam government da power nang exercise dun de si so power nang piana jakong thitanu puta state ke leader position exercise dun de lo posi la so power nang paji khudun de yapan exercise dun de yapan
interfere dengan dia pan state nang po halage nang ji song bom no lapen long nang po lapen ji song pamelu te ke long ni te ji takal asila ke thenai lam an parabanga da kisung dopik a hoilam ta ho hala school da pun slash de college da pemi me university da salam pemi me pen chenglok da gunang ason dopik lo da la kha me do kisung kan gitu mon gunang hala long le pota ta online pen sikuni na yi puro rong so ke online thek premium ka pisu puro la hai ka tu ko ya homoisa akisung an la problem an putak se song ya pansi jaga ni lita party pe nang toy dun lo la soteng pensi campaign ala ka ni li tu mane nang toy pute mane kilo puji a hoilam pe na jok jibrisar pe tu se bong hidat hoilam ini bang jibrisar pe tu se bong hidat Kazirunga National Park na Turkedai Karbiarong ke Wilson Airport Kazirunga National Park tang pe theji pulo hala bangta ni tum si krope Wilson longle pulo la ta ni tum krope da tak chimni sarban longle anji puta chiri suri si puta ni tum krope da la ke isialam government bang ke bongala hinie bang ke Congress la pen APSLC tu pan apatai 3 election dari tu chingwa council election bulte sit sharing na adaka sidu pen MLA election buta sit sharing na adaka sit thom pido lo par geno no dima saulong pen sit sidulo sit polo apot lengaram na Hini niliga thedungalam kaning je bangke council lo bangke nang ja ka tharma MP doji ada CM ka cherai congress ma CM ka cherai lagni lilam kali party la ba MP da ni tung nang hang de lo MP da nang cherai de lo nang tum le party ni tum le jingwai ra chipe kroinon ma MP cherai ma CM cherai Congress la pen APSLC tu ni tu bang MP candidate ang lo CM post na nilo kuda BJP bang se pera na sita alam tum krokedat pulo ni tum da party penang ni tum people thuk se dai lage BJP ne na to alam kailo Congress na to akam kailo mane dilia so na to kam kailo ni tum da party penang Congress APSLC jo pan ni tu pana pin khat ke me MP pen ipos wet MP la pen CM bangke nang tum lo che thakon pula anak kapin khat ke meta alang tu kachi song selet pen jo hempre kalam ke song selet pen jo ahoilam che song selet pen jo PGR forest alam pen song refugee fan lung nei pu che song selet pen jo se nili tum pe sitsaring tum te ulu dele tum thuna ko pode jayega thar ke non het se che seng song la tum election thuji ASDC ga 1989 pen election thur ga song thur thede na pu Nijang Karbianglong Lakhasir Kep Amreng constituency arlu Jirikindeng along Congress Ratcharia song atum vote kerega mai kapadopon Bang somai along sarthirong hia hin pen mai japhem phupongsi bang somai along aluhia man pen nang chetong dun Congress MP candidate Joyraming Leng Singteron Elix Ingtipi XEM Amreng constituency la pen penang an ke thigiding atum chetong si mai RDP dun Long live! Let's go, Military Scholars in the band! Let's go, Military Scholars in the band! Lapen bang somai along kaprek ratcharia song penchi usi Congress along doning koi rapli sosia ratatum chepa ogdun pusi MP candidate Joyraming Leng pen pachinipon tangte MP candidate Joyraming Leng ahin pen phirang kya thingno ka ningje ponalam thi arju iksena mukoilum pen Mil Gibson tokbi Karbilong ria berta Niletom dakke bang ke pini election campaign Congress atum non dihai lo dihai po
Rapen atu mi het fast pace election result ada ni tu jahaya indolo rapen dak second phase itu second phase rapen India alliance government nang grupo ulote Rahul Gandhi Prime Minister manpo alliance pen laso pilih tompan hamprek penceklok itu tenang sok ladu gabrita ciwan lo mas joining ini apa mangkuan madu bene ukupur house SP ni nang London lo dan maximum ke BJP pen PSLC pen nang London lo apa ni tom ke pawang pono la tom pada mos bekal dan ni paling kau ratok NP election long tum kuana saya bukan jangan jadi tom 3 lakhs at cross Pinya birta lan si kang ton lo kardom